Tere siis ka meie poolt. Meie oleme siis No2 ning tänase loo esitame me teile sellises järgnevas koosseisus. Trummide taga on Robert. Bassgitarri mängib Oliver. Kitarrid inistavad Egert, Markus ja Aago. Ning taustalaajateks on Marian ja Doris. Ning mina olen siis Kristin. Me esitame teile loo Surfing in the USA. See lugu tuli välja aastal 1963 ning see räägib siis surfamisest üle terve Ameerika.